Hieraŭ ŝi estis farinta la lecionojn. Est farinta. Lecionojn. Mi renkontis lin en pas renkontis lin pasi kongreso. Ŝi ofte memoris la pasintajn jarojn en la pasintajn. Ŝi estas farinta la lecionojn. Est farinta. Lecionojn. Morgaŭ li esto skribinta la leteron. Morgaŭ ŝi estos fininta. Morgaŭ. Ŝi esto fininta. Laboron. Ŝi ofte memoris la pasintajn jarojn en malgranda la morgaŭ est farinta lecionojn. Kiam vi est scribinta la leteron. Kiam vi al morgaŭ est leginta leginta kiam vi esto scribinta estis pli da attendis aligintoi ol ni attendis li esti fininta heimtaskon antaŭ vespermanĝo. Mi ancorau ne aligis do mi ne estas aliginto. Mi estas preta. Mi estas preta. Por ekzameno. Estas legi libron.